Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 26, G'uiˬsha ve aˉ po ko bon yehˬ. Awˬ shinˉ nawˉ-ehˍ niˉ-ehˍ leh, ni naˆ meuˉ lehꞈ ve goˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve hpa 10 hk'oˆ g'a te chiˇ ve yoˬ. Hpa oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kiˇluˍbehˍ awˬ ha g'a te keu taˍ ve yoˬ. Hpa oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, zuhˬ hpawˇ 20 heˉ sawꞈ, kehˬ hpawˇ awˇ sawꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hpa ngaˇ hk'oˆ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a tawˇ nehˉ daꞈ leh, awˬ nu ve ngaˇ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ g'a tawˇ nehˉ daꞈ piˇ ve yoˬ. Tawˇ nehˉ daꞈ taˍ ve hpa oˇ ve awˬ meuˇ teˇ hpawˇ le le lo nawˉ lehꞈ ve hpa laꞈ kawˬ g'a tawˉ keu taˍ ve yoˬ. Tawˇ nehˉ daꞈ taˍ ve hpa teˇ hk'oˆ ve htaꞈ chi hk'e ve laꞈ kawˬ 50 maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve hpa teˇ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, chi hk'e ve laꞈ kawˬ 50 maˬ g'a te keu piˇ leh, laꞈ kawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ hawꞈ daꞈ tuˬ g'a te taˍ ve yoˬ. Shi kuˉ k'awehꞈ 50 maˬ htaꞈ te leh, laꞈ kawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kuˉ daꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, hpa oˇ ve nyiˇ hk'oˆ lehˬ teˇ hk'oˆ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˉ po ko bon yehˬ chi htaꞈ beh tuˬ awˬ pon, aˉ chi awˬ mvuh htaꞈ yuˬ leh, hpa 11 hk'oˆ g'a te chiˇ ve yoˬ. Hpa oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, zuhˬ hpawˇ 30 sawꞈ, kehˬ hpawˇ awˇ sawꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hpa chi ve ngaˇ hk'oˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a tawˇ nehˉ daꞈ leh, awˬ nu ve hk'awꞈ hk'oˆ htaꞈ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ g'a tawˇ nehˉ daꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ hk'oˆ yuˬ tawˇ nehˉ daꞈ taˍ ve hpa chi ve htaꞈ aˉ po ko g'uˇ suhˍ lo g'a teh keu taˍ ve yoˬ. Hpa chi ve teˇ hpaˍ awˬ meuˇ teˇ hpawˇ le le lo laꞈ kawˬ 50 maˬ g'a te keu ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, chi hk'e ve laꞈ kawˬ 50 maˬ g'a te keu ve yoˬ. Kiˇ kuˉ k'awehꞈ 50 maˬ te leh, laꞈ kawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kuˉ g'awˬ ve teˇ yanˇ, aˉ po ko teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Beh leuˉ taˍ ve hpa oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ po ko hk'awꞈ nawˉ paˉ hpawˇ lo g'a cawˬ taˍ piˇ ve yoˬ. Aˉ po ko bon yehˬ teˇ hpawˇ le le lo teˇ sawꞈ hk'e g'a beh zuhˬ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, aˉ po ko bon yehˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po ko htaꞈ naˆ tsuhˇ nyiˉ-ehˍ sehˉ taˍ ve yawˬ guiˬ k'oˉ g'a beh taˍ ve yoˬ. Aˉ po ko bon yehˬ htaꞈ aˬ hk'e saꞈ suhˆ baˆ g'a yuˬ k'oˍ taˍ ve yoˬ. Suhˆ baˆ chi ve teˇ hpaˍ zuhˬ hpawˇ 10 sawꞈ, kehˬ hpawˇ teˇ sawꞈ teˇ htu g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Suhˆ baˆ chi ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ maˬ caˉ daꞈ piˇ tuˬ, jiˇ leˇ ve nyiˇ maˬ g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, suhˆ baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a caˉ daꞈ piˇ ve yoˬ. Aˉ po ko awˬ hawˉ hpawˇ lo suhˆ baˆ 20 baˆ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Suhˆ baˆ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo juˇ dawˆ keu kuiˬ hpu laꞈ kawˬ nyiˇ maˬ te leh, hk'a peu-eˬ 40 maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Aˉ po ko awˬ na hpawˇ lo htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ suhˆ baˆ 20 baˆ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Suhˆ baˆ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hawˉ lo htawˇ, hpu laꞈ kawˬ nyiˇ maˬ te leh, hk'a peu-eˬ 40 maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Aˉ po ko bon yehˬ mvuhˇ nyi kehˬ hpawˇ lo suhˆ baˆ hk'awꞈ maˬ leh, awˬ ciˍ kawehꞈ nyiˇ hpawˇ lo teˇ hpawˇ ve suhˆ baˆ nyiˇ maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Suhˆ baˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hawˉ awˬ naˬ hk'a shuˍ shuˍ tawꞈ leh hpehꞈ leh, laꞈ kawˍ teˇ maˬ tiˉ hk'aw shiˍ keu hpehꞈ tuˬ g'a te taˍ ve yoˬ. Suhˆ baˆ hiˉ maˬ ve htaꞈ hpa laꞈ kawˍ 10 hk'awꞈ maˬ g'a cawˬ piˇ leh, suhˆ baˆ teˇ baˆ k'o, hpa laꞈ kawˍ nyiˇ maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Aˬ hkiˇ saꞈ suhˆ yuˬ leh, awˬ hk'aˆ 15 maˬ te-o. Aˉ po ko bon yehˬ teˇ hpawˇ awˬ pon awˬ hk'aˆ ngaˇ maˬ, awˬ nu ve teˇ hpawˇ awˬ pon awˬ hk'aˆ ngaˇ maˬ leh, aˉ po ko bon yehˬ mvuhˇ nyi kehˬ hpawˇ awˬ pon awˬ hk'aˆ ngaˇ maˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ kawˉ ji lo cawˬ ve awˬ hk'aˆ lehˬ, awˬ ciˍ kawehꞈ nyiˇ hpawˇ lo hk'a gaˬ g'a te keu taˍ ve yoˬ. Suhˆ baˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ suh uˉ taˍ-oꞈ. Awˬ hk'aˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ g'a tuˬ, suh laꞈ kawˍ teˇ hpaˍ te taˍ leh, awˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ suh taˍ-oꞈ. Hk'aw hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, aˉ po ko bon yehˬ htaꞈ nawˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ suhˉ nawˉ nyiˉ naˆ muiˉ leh cawˬ ve guˇ hkeh yuˬ leh, kiˇluˇbehˍ awˬ ha cawˬ ve hpa htaꞈ te chiˇ-oˆ. Suh uˉ taˍ ve aˉ hkehˍ saˍ suhˆ hkuiˉ daw awˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo hpa oˇ ve htaꞈ g'a kuˉ taˍ ve yoˬ. Yehˬ hkuiˉ daw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ lo suh kuˉ kawehꞈ teˇ hpaˍ leh hpa laꞈ kawˍ awˇ maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ko taˍ ve hpa awˬ hk'aw hpawˇ lo g'a teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, hpa oˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve leh daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ kaꞈ tawˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ awˬ hoˆ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ baˬ hpawˇ lo hpeuˉ lawˇ htaꞈ teh taˍ leh, aˉ po ko bon yehˬ awˬ hawˉ hpawˇ teˇ ceuˬ lo aˬ miˍ kawˆ faiˇ htaꞈ g'a teh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ na hpawˇ lo teh taˍ ve hpeuˉ lawˇ teˇ hk'aˇ hteˇ leh g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Aˉ po ko yehˬ miˉ hpeuꞈ htaꞈ awˬ suhˉ nawˉ-e nyiˉ-ehˍ nyi naˆ muiˉ leh cawˬ ve guˇ hkeh yuˬ te chiˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve hpa g'a yuˬ k'o taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon, aˬ hkiˆ saꞈ yehˬ hkuiˉ daw ngaˇ maˬ duˇ ti leh, yehˬ hkuiˉ daw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ suh g'a uˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ lo suh kuˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ leh kiˇ laꞈ kawˍ ngaˇ maˬ g'a te keu taˍ ve yoˬ.